အားလုံးမင်္ဂလာပါဗျာဒီနေ့၈ရက်၁၀လ2020ကြာသပတေးနေ့နေ့လည်း၂နာရီ20မိနစ်ချိန်ပြီးတော့ရဲ့အခြေခံအင်္ဂလိပ်သင်ခန်းစာ basic english grammar များစတင်ပို့ချပါရမယ်ဗျာ online မှာလေ့လာကြကုန်သောညီငယ်ညီမငယ်များလည်းပဲမင်္ဂလာပါအားလုံးအဆင်ပြေပါစေလို့ဆုတောင်းပေးပါတယ်စာအုပ်လည်းပဲတရင်ကျွလောက်တော့လက်ထဲရအောင်ပို့နိုင်အောင်လုပ်နေပါတယ်နော်ဒါလေးလည်းတက်ပြောပါတယ်ဘာစာအုပ်ခဏတည်းမေးနေလို့ online အကြောင်းသားတွေနော်အဲစာအုပ်မရခင်မှာတရိစ္ဆာန်တစ်နေ့ပေါ့နော်ဒါပြီးတော့ထပ်တိုက်တွန်းတာမှတ်စုလေးတွေထုတ်ပြီးတော့လေးလာမယ်ဆိုလည်းပဲအဆင်ပြေပါသေးတယ်။ခင်ဗျားတို့တပြီတော့ဒီနေ့သင်မဲ့သင်ငန်းစာလေးကြည့်ပါ။ There but to be ပြောကြည့်ပါ။ There but to be အဲ့မှာ we be we to be ဆိုတာ but to be ပုံစံနဲ့ရေးမယ်ဆိုတဲ့ပုံစံလေးတွေအခြေခံလေးမှာဝါကျအစကို there နဲ့ရေးထားတယ်မလို့ပါတယ်မလား။အဲ့ဒါကဟိုအခုပါတော့မတော်စာမျက်နှာဘယ်လောက်မှာ46မှာတို့ရဲ့မင်း basic english grammar ကိုလေ့လာနေကြတဲ့ online မှာညီငယ်များတကယ်လို့များ download ဆွဲထားသည်ရှိတော့ဒီ basic english grammar ကို download ဆွဲထားသည်ရှိတော့စာမျက်နှာ46မှာရှိပါတယ်အမှတရားပတ်တူပြီးပုံစံနဲ့ရေးမယ်ဆိုရင်ဝါကျဆောက်တဲ့ရနဲ့ရင်းမယ်ဗာနဲ့ရင်းမလို့ဝါကျဆောက်တဲ့ဒဲရလို့လဲဆိုတယ်ဒါမဲ့အတန်လေးပဲထွက်လိုက်ပါဒဲပြောကြည့်ပါဝါကျဆောက်တဲ့နဲ့ရေးပြီးတော့နောက်ကဘတ်တူပီရေးမယ်ဗာရေးမှာတော့ဘတ်တူပီဆိုတာနဲ့မတော်သိရမယ် MS Westway ပြီးရင်လည်းပဲ subject ရေးမယ်ပြီးရင်ဗာရေးမှာတော့ပြီးရင်မန္နာပြီးရင်ဗလီထား reason အဲ့လိုမှတ်မယ်နော်အဲ့ဒီမှာတပည့်တော်ပြောပြမယ်ဒဲရရေဘတ်တူပီဆိုတဲ့ MS Westway တခုခုရေးမယ်မှတ်ရမယ်ဘတ်တူပီရဲ့အပေါ်မှာမတော်မှတ်ထားလိုက် MS Westway လို့ကောက်တင်ထားလိုက် BB ဆိုတာဘာမှမသိမှဆိုလို့မတော်ကပြောပြရတာမဟုတ်ဘူးရှင်းမှာဘတ်တူပီ ਨੇ ပြောထားတယ်ဒီနေရာမှာ MS Westway လို့မပြောဘူး BB လို့ပြောတော့လည်းပဲအဲ့ BB ရဲ့အောက်မှာမြောက်နေတဲ့သူရဲ့လုံးကောက်ပေါ့ပါလိခေါ်မလို့ဒါပါဠိလိုပြောရင်ဘာခေါ်တော့အရာကောက်ဆိုတော့ဘာခေါ်တော့ဟမ်ဟာဝါလေနည်းရှိရလေကွာအင်္ဂလိပ်ပါဠိစာမှာရှိတတ္ထထတို့ဒိဗ္ဗယထတို့နောက်ဟောရထတို့နောက်ပါဠိရှိသေးတော့အရာကောက်တဲ့ခါကျဘာခေါ်တော့ဟမ်အဘိဓိယထဆိုတော့ဘာပြောရလဲเออเลยยาก่อมล่ะเอออะไรนี่ไม่ได้เลยไอ้หลบไปบ่ดิมาเลยไปบีบีเตยาบัตตุบีเตยาบีเอสเอ็มบีทีอาร์ชื่อไอ้แต่มาไม่รู้งาไม่บีกว่าบีบีเนี่ยคุณน่ะบอกได้ป่ะเนาะอภิเดยัตถะล่ะยาก่อมเลยพอป่ะป่ะสู้บีบีอ่ะป่ะเนาะฮะเอมิซาเวสเวดาก็บอกได้เลยไอ้แต่มาบีบีอ่ะมันบียัดเทมเลยเนี่ยอ๋อบีบีดิบียัดเพชรป่ะดิลบเลยเนี่ยอ๋อนะSD ဆောက်ရေးမပါတာဖြစ်ပါသည်မလို့သိရမလား SS ဆိုရေးတယ်ဟုတ်တယ်မလား Facebook တွေမှာရှောက်ရေးတယ် SS ဆိုတာပါတော့ဆောက်ရေးမပါတာဆောက်မြက်ကတာဟုတ်တယ်မလားဆောက်ရေးနေမှနည်းနည်းမှမပါဘူးဆိုရင်မပြောချင်ပါရောလား S ရေးတယ်မရေးဘူးလားအဲ့ဒါပြောပါဆိုလိုချင်တာကပေါက်ကြရရှောက်ကောက်မှာပြောလို့ S ကပါတော့ subject သိသွားပြီနော် P M ကမန္နာမနေ့ကပြောခဲ့တယ်ဟိုတနေ့ကပြောခဲ့တယ်မန္နာအဲ့ဒီဘက်လေးတွေရှိတယ်အပြုတ်မှုတွေပြီးရင်ပါတော့ play ပြီးရင်ထိုင်းထိုင်းဆိုတာချိန်ပြဖို့ပလေးဆိုတာလည်းပဲသိပြီနေရာပြဖို့တယ်ပြီးမှပါတော့ reason အကြောင်းပြချက်အဲ့မှာဝါကျဆိုရင်ဘုဒ္ဓတော်ချာအဖတ်မိတ်တရတယ်ဘာရတော့အဖတ်မိတ်တဆိုတာရိုးရိုးဝါကျရရမယ်နော်ဘာမှခက်တာမဟုတ်ဘူးအင်းလေးစာလေးတွေနောက်တစ်ခါဒေယနောက်မှာဘတ်တုဘီပဲရေးမယ်ပြီးလို့ရင်ဘတ်တုဘီရဲ့နောက်မှာနော်လေးထည့်မယ်ဘာထည့်မှာလဲအဲ့ဘီဆိုတာဘာတခွေးမြုပ်ရေးရမှာတခွေးဖော်ရမှာနော်အမစ်ဆာဝတ်စဝဲပဲနော်အဲ့လိုအမေဆာဝတ်ဆွဲလို့မသုံးကျင်တော့သူရဲ့ခေါင်းစဉ်ကောက်ထည့်တာပေါ့ပါတော့ဘီမဟုတ်ဟိုအာ
เลี้ยบอยู่ด้วยเงี้ยด้วยบาร์ด้วยมีโอจีด้วยบาร์ด้วยอภัยเลยมั้งล่ะตัวนั้นไม่ได้มาเท่าไหร่ไอ้คนเราเลยไปด่านเนี่ยไปบ้างหรอกองค์บาร์เลยมั้งล่ะกองเด็กไม่ได้เลยไอ้คนเราไปสี่เดือนส่วนตัวอภัยเดียวกองลงบาร์มั้งล่ะที่มาเลยไปอเมซ่าวัสดุอะไรเต็มเลยเราเชื่อด้วยบาร์ด้วยตัวเรื่องกองเด็กไม่ได้เลยเอาเดี๋ยวมั้งล่ะที่ก็ไม่บอกอเมซ่าเลยเดี๋ยวถ้าเบื่อจริงนะไอ้มาบาร์ด้วยเนี่ยน้องมันน้องบาร์ล
Wajah je dong boleh, sih ni lebe. Wajah so yang kau sih macam apa, emak kau sih macam ni kalau belok terah, mubahin terah. Wajah solo sih, kau sih macam baru sih, dua baru, kau sih wajah. Emak nausra, emak dah cebu, mana no? Ano di nausra, emak dah baru, sebajak pronoun yang pi, jadi apa? Daya baru bi bongsan, yiyi meyawa. Emak sebajak pronoun, sebajak de pronoun lu korabo, dulu be sebajak de pronoun so payro. Hello, bapa, merasa, hello, di mana ma? Sebijak dia pronoun, sebijak pronoun soalnya, I'm with you deh, he is soal dia ma. Tapi bapa na, ada aku nak beri beri dia, ya aku di mana? Sebijak pronoun soal, bapa memang tahu soalnya, rasa di mana mahu, lagap eh. Oh, dia baru bi malam, baru bi balai soal di mana ma? Baru bi soal si tipi di luar mahu. Di ni ama balai lo mera, balai lo no me, amesa, waswe. Hello, bapa, dia baru bi bongsan ni doh, di bongsan ni aku naik no, sebijak. Pronoun ini yang lumiau, sebabnya pronoun ini boleh. I will use the he, she, it sudah. Sebabnya pronoun ini yang lumiau, biarlah. Nada cemem mana? Nada pun, nada kuah baru. T H I E sudah usah lihat. Siapa mahu ni mana? I T H I E sudah dead di ide. Papa leh sah. T M P O I R Y. Macam mana? Temporary. Belum biar mana? Temporary. Dah ye ye, mana mana? Boleh ada bimbingan sampai bawah. Mereka mesti lawi lagi. Macam yang, nama biar ye. Daya di ide T M P O I R Y temporary S U B J C D sebijak apa temporary sebijak tu lah bapa lah tu temporary tu angah kita kena kita apa kena lu korang kita kena angah lu korang apa angah kita angah sebijak apa alam bora dekat main sebijak mahu apa daya ye B S S ye dongeng cilai belok cilai apa daya baru B ye sebijak ye mana ye beli ye thay ye beli ni lu barang mana Aiman, sebaja sesuatu asalnya biarlah, mana biarlah. Sebaja sesuatu, sebaja sesuatu, dua sebaja sesuatu asalnya biarlah. Umat daya sebaja sebaja aduh, engah, na, ada iya, bama mahu dua sebaja yang yang sahmi sih labu engah dah dapat, na, sebaja lulu senarai lulu lalu dah le. Ada iya baru engah belur, daya sebaja usaha. Di ni ama, hiya di ni ama, daya tu ni ama sah dibi, alam tu, aneh mesti bu, deh bu mesti aja mahu, aneh mesti di lupa le, belajar lo. Anak saya so ada ibu saya ni, dia tu lepas dini ama bapa ada ibu masih, malu bapa ada ibu, biar dia amlo, dini ama, huni ama, lalu biar dia amlo, no, tu bapa la, ada lirik cerita dia buat je deh, tu ye sebijak di, ama biar ada deh, sebijak lolo me, di kalau dia balai tu jauh, sebijak baru bi mohon ya, baru bi sebijak pihak dia, dalih me, ke wajah lirik ye je me, no, dah nama me dua, ama mengelir dia jauh di. Nanda dhema maniga shigeti so. That's Sanda Swa, Sanda Swa Chha, Vajare Di Sao Ji Me. Mengele de yao di, Nanda dhema maniga shigeti. Adi Vajama, Bhaga Bharo ha. Benduga shigeti aro. Dilo ka gandai. Bauli nere deji ne. Sida ga betul, laba to mengeli dia hobi, bema sida ro, ada ga baru, beli, berong ga sida ro, ada ga baru, thay sura baru, ache, alam yo meru ah wajar dejangu, alam yo pernah mau so, oh kue leh yari, wajar dua labi, bermasa dua labi zuane, bego insya, berdua labi zuane, bernasa me, sasa me. Cikai di budu cikai dalam lapa dalam mengeli sebajak, pemah cikai dalam nando deh mada place ni, ambil apa tu abi, pernah ngah cikai dalam meniaga,
time sura baro, a chain biabo. I love your tea to so they got jama, the Rusa Sana will be a senza, Waja Jiro me, so ye, the Rusa Sana got back on Sayama. Sabaja, bear object, man, I breathe and breathe him la. As we all see, the Sabaja be by baby, object, come up complete member, the room la. Kadinia Mayanaga, manari, reasoning, objectly, bala. Mabarania, Mayenebo, Barania, Yebo, Dabebo. What am I? So, Lapa do Mangalia di Babo, you know, Sabaja. Who are Sabaja will say, Mesro, the man Lapa do Mangalia. Arago, get what you don't make, Bogia, me, you know, Yan Lamadone. But I'm not the car test you are sent out of me. Lapa, Lapa, Balabami, Mangalis, well, Balabami, the others will let Balabi. To really have no sense on them. The Babala. I don't lambda the mingle the house, the galong, sorry, the gazubo, my mother gazuma, quaver, malabo, quaver, but a book quaver, but a book bonado. Bye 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 bonado. Lambda ye, mingle ye, the yaw, nay outside a hymna. Don't bow bonado, I don't bow bonado go bed, the little bamalos are not the gazubo, but a bagoro. Lama do mengli di yau di so isa kalung talong lule biolo miabu wajar lule biolo yamla tua baro zagesu ingli lu jara baro phrase zagesu di aisa gesu di cime no di ni ama aisa gesu ko sabi jani ama thayi me thabo lo di zagesu ko di beru wa ingli lu be yiro me yile ka jai bamalu be tua biu bamalu tue biu bamalu yilo miaro da bamalu tue lai bi lama do mengli di yau lama daga baro Ini beauty pun belum ni, lama dah agak. Jadi mengenai itu agak naon dia agak ati ke. Tapi malu cakap dulu lagi. Ye ni kaya, tapi malu cakap ye ni lama tu beauty pun kalau ilu ilu yang mana. Tu bosu ni deh, boleh berada deh, belum sah ye malu. Ati ke, jadi na, emo ati ke sah ye, ati ke apa lo? E. Biro mah, e tu dia ya apa? Dia biro dia ya kuasa bi, nampak jadi lo. Lama tu. Lama tu di babu doh ha, degree, HD. Ajaran bobo, terlalu sulit, terlalu nasib bobo lekoh luar, sekarang long bobo, na, berapa? Lama tu sulah, bobo sulah le berapa sulah mana? Asyik bani de bobo. Lama tu degree HD, beautiful ya bi, beautiful bi ni bi. Nada kah, mengli sulah bobo bobo, berapa kuisi de? Ayuh dah liat baru, girl. Ajaran tunggu baru me, beautiful girl, biasa ba? Ayuh tunggu ah. Lama do mengeli bercita de, lama do mengeli biar. Di ni ama wajar de mah tercalai, dalam biar tercalai, umma bang apa biar lagi. A beautiful girl so tercalai de, mah wajar biar si wabi tabar. Alam biar si wabi so di ni ama dua beni ama thadom mai koro. Saja sebaja ni ama thadom wabi lo, melo ti jane, lama do mengeli dia aku, oh tiap ti lah. Mengelir lama tu mengelir dia aku lu biar malah dia aku dia lu biar malah. Soalnya naga, ayam mengelir bawa bermasa, deh be, dan pada asa, merubah meru, tak kuat janda, punya, cingan ini dijah biar biarlah, na. Lama tu mengelir dia aku ti, tomo lama tu mengelir dia aku, tomo bermasa malah sih, hal sih dah be. Lama tu mengelir dia aku, tuha, lama deh, tu ti, tu ga, tuha, ayam mengelir siapa na, tuha biarlah mabu. Emaji me, a beautiful girl so sabaja bi dua bi. Naga sabaja bi bayi amaro, bay, bay ini kalau mana meloji, di kala uye ji alam bay ini bau cehi amaro, kala, kala uye ini so kala tu apa baru, kala tu kelam teneo, acehi uji de, acehi uji de ka, nando de uji amala, manika uji amala, thay uji de, thay ka manika so bi bi la, jaku la mana piana. Anaga gonyo ni nama bu, adik gonyo nama lah. Ado adik ni ya baru bi jirai baru, West. Na abiyuri bukar West, siapa bina? Pilocin ye. Tuang apa bia mana? Sorry, West bia tuang bi pilocin ye. Abiyah mleso. Sabi jalan bi, balai bi tuang bi bo, na loiya. Bi bayar maro, play. Play jirai kajar nando tema bia. Apa malu kau cuma nanda atau apa lor? Mereka cakap kau ni mana ada ku, toa ada ku, teh ada ku, mah ada ku, lo cakap le, tuai mana? Oh no ni, dua macam mereka, tapi tuai lah, hello mana? Nanda ada ku gua, nanda kiss, toa selalu kau ni go, teh ada in, mah baru,
at ပြောမြောက်တွေးဆိုလဲဆောက်တွေးနေဟုတ်တယ်မလားနန်တော်ထဲမှာနန်ပါခုနပြောနန်သည်နန်သည်ပြောရတာမသိခွာ kiss ဟုတ်တယ်မလားတော်ဆိုတာပါတော့ go ကောင်းတယ် kissing go go kissing ဟာဆောက်တွေးတော့မှာ kissing go နန်တာကောင်းတယ်ကောင်းတာနန်တယ်ဒါပြောပေါ့အင်းစွာထဲမှာ at မှာဟာဘလို့ရေးမလဲအဲ့လိုတွေးမှာမလားအဲ့လိုမျိုးလေတွေးပြမှာဆိုလို့သူပြောတာကဗမာစာလဲတရားဖတ်အောင်ဒီမှာခွဲနန်းတော်ထဲမာလာနန်းတော်ထဲမာလာနန်းတကူတော်တခုမဟုတ်ဘူးနော်တော်ငါ့ကိုနန်းနဲ့ဗမာစာမရှိလားတော်နန်းတာတော်နန်းတော်နန်းနဲ့တော်ဗမာစာမရှိလားမတော်အဲ့လိုသွားပြီးတော့တွေးရင်တွေးနေမှာပေါ့ငယ်တော့ကြားဘူးလေမမေတွေဖေးပြောကြားဘူးလားမလားအမေရဖေးကိုပြောတာကြားဘူးလားမလားမိဖို့လဲလာတဲ့ခါကျတော့ပါတော့နန်းတော်နန်းတော်ဆိုတော့ဟုတ်တယ်မလားအနန်းတော်ကိုပြောတာနော်ဒါတော့အဲ့ဆိုတော့နန်းတော်စီဘာကြီးတော့နာတော်ပါတော့ sorry ထဲရပါပြောတာ preposition အဲ့ဆိုတော့ preposition ရဲ့နောင်ရပဲရှိသေးတယ်ဟုတ်တယ်မလားပလေရတဲ့ခါကျရင်အနည်းဆုံးဘာပါမှာတော့တကယ်လို့အဲ့လိုမှမဟုတ်ဘဲနဲ့ခုန preposition in နဲ့ noun နဲ့ပဲကက်တယ်ဆိုရင်ဟိုနေ့ကတိကျတယ်တလုံးရှိတယ်မြို့ခေါင်းထဲမှာမှားတတ်မှာဆိုတော့ဘာပြောတာလဲ in vain တို့ဘာတို့မှာလေ in secret တို့မှာ in နဲ့ noun ပေါ်နဲ့ anger တို့နဲ့သွားတွေ့ရင်ဟိုနေ့ကသွားပြောခဲ့တယ်လေဘာဖြစ်ပါမလို့မန္တာအဲ့ဘက်ကြီးပဲသွားမယ်ဘာဖြစ်သွားမှာတော့အဲ့ကြောင့်အင်္ဂလိပ်စာအဲ့လေးကမြို့ကကိုပန့်ကိုထူးခြားချက်လေးတွေကိုပန့်ကိုလိုက်ပြီးတော့ note ထုတ်မှတ်မှတ်ဟုတ်တယ်မလား preposition ရေးတဲ့ခါကျရင်တော့မြို့ရှေ့မှာပါပြီးစားလုံးဝပုံသေးပိုင်းသေးပြီးသားဘာပါအားမှာတော့ article preposition ရဲ့ article ရဲ့ noun ရဲ့နော်အိဋ္ဌာမှာမရှုပ်ပါဘူးအဲ့ကြောင့်မို့ in the valley ဖြစ်သွားပြီဘာပါနော်နန်းတော်တခုတည်းဆိုတော့အေးထက်မှာပေါ့မနန်းတော်ထဲဆိုတာဒီနန်းတော်စီဘင်းရဲ့နန်းတော်ထဲမှာတိနေလို့ရှေ့မှာပေါ့ရှေ့ဝကြမှာကနော်ဒေယိဆာဥမာပေါ့ရှေ့မှာပေါ့အာအမန္တလေးဒေယိဆာPalace in the in Mandalay bo. There is a palace in Mandalay. Mandalay ma nan daw shi de. Ai nan daw de ma ba bi lo. Mengle de ya ma ne ya shi ke de. Di lo myo so yi di nan daw a ti pi sa ma lo. In the Mandalay sorry in the Mandalay lo ma lo sorry ba lo. In Mandalay palace de ma lo daw bu. Da ba paw la. In a palace de ma lo daw bu. Ti cha de da ja ma lo. De. She wa ja ngai da ma da daw na. In the palace ma daw a daw ma ne ka so ba lo. Yesterday a time ma na.ကဲအဲ့တော့အဖမ်းမေးတွေရိုးရိုးဝါးကြပြတ်သွားပြီလာပါတော့မိန်ကလေးတယောက်ဒီနန်းတော်ထဲမှာမနေ့ကရှိခဲ့တယ်ဆိုတော့ဒီဥစ္စာကဘာလဲဆိုရင်ဒီဘက်တော့ရေးနေကြ subject ရဲ့ဘက်ရဲ့ object manner play time reason ရဲ့ပုံစံရေးနေကြပုံစံတော့ပါနော်ဒရပတုပီဒီလိုပုံစံလေးတွေကိုဒီဘက်တော့ဒရပတုပီပုံစံနဲ့ရေးလို့ရတယ်ဆိုတာကိုဒီနေ့သင်မှာကဲအဲ့တော့ negative လောက်ကျင်တာဒါလေးကိုပဲကွာချေလို့ဒါလေးပေါ်ရပါပြီနော်အဲ့မှာ what's in a beautiful car in the valley yesterday ဆိုတာလာပါတဲ့မိန်းကလေးတယောက်ကမနေ့တုန်းကနန်းတော်ထဲမှာမရှိခဲ့ဘူးလားတက် question လေးနော်ကဲအဲ့ဒါလေးကိုမှဒီဘက်တော့တရားပုံစံနဲ့ရေးမယ်ဘာပုံစံနဲ့ရေးမှာတော့ဘတ်တူပီမှတ်ရမနော်ခုနပြန်ကြည့်ဒီဘက်မှာတရားဘတ်တူပီပုံစံပြောကြည့်ပါတရားရဲ့ဘတ်တူပီရဲ့ subject ရဲ့ manner play time reason ပေါ်အစဉ်တိုင်းရေးဝတ်မှာပေါ့အဲ့မှာကြည့်မယ်ရဲကကြည့်မယ်ဝါကြဆောက်ဘာနဲ့ရက်မှာတော့အာဒဲဒဲပဲထွက်လိုက်ရတယ်ဒဲရားဒီလုံးနေတယ်တော့နော်ဒဲလို့ပြေးမယ်ဒဲရေးပြီးတာနဲ့ပြီးလို့ရှိရင်သူကဘာရက်မှာတော့ဘတ်တူဘီဘတ်တူဘီကအဲ့မှာကြည့်မယ်အပေါ်ဝါကြလေးကိုပဲပြန်ကြည့်မယ်ဘတ်တူဘီကဘာတော့ was အဒဲ was ဖြစ်သွားပြီပြီးရင်ဘာရက်မှာတော့စပ္ပကြရေးတော့စပ္ပကြကအပေါ်ဝါကြမှာဘာကြည့်တော့ beautiful girl ဘာဖြစ်တာတော့လာမတော့မင်္ဂလာတရားဘယ်မှာရှိတာတော့အတော့ဘယ်လိုရေးမှာတော့ in the valley မနေ့တုန်းကဆိုရင် yesterday ဒါတော့ပြတ်သွားတာပေါ့ there but to be ပုံစံမှာ there was a beautiful girl in the valley there be ဘာပါဘူးနော်ကဲအဲ့တော့ negative လောက်မှာဆိုရင်ရှင်းရှင်းလေးပဲခုနတိုင်းပြောတယ်ဘယ်လိုရေးမှာတော့ there was not a beautiful girl အဲ့ရော what the in the palace yesterday question ပေါ့နော်
สระบามารมาเข้าบูดูดูเบ้ไม่รู้ว่าจะเย็บบ่อนี่เนี่ยเปล่ามาเลยเดี๋ยวไปเลยดูดูเบ้แต่บ่าวล่ะทีนี้เจ้าผมไม่รู้เช่นจีบ่าวมารว่าสบายจะเปลี่ยนท้ายสระนกอดตีนี้จ้าจะรู้จะสนานยี่เดอว่าจะจะรอบาเปลี่ยนสระแต่ทีนี้ในเดียเดียไปดูบีบงเส้นบ่าวบ่อนั่นรู้เอ็มอ่ะเดียยี่เดียสระอุซาดีเดียสระอุซาก็เนื้อชิดา อันนั้นไม่ใช่ว่าเดี๋ยวไม่ใช่บ้าไม่ใช่ทุกอย่างงานอะไรขนาดลานนี้แทนเราเปล่าเลยนะบัจจัยอาชีพที่มาเด็กเราไม่มาเนี่ยมาตัวเวสต์บิลิบุกันอินเตอร์เพลย์ยัสเซอร์ดิลูพี่นี่มาสโลเด็กเราไม่ไอเดียยี่ไอเดสเลยพี่จีไรเราไม่ใช่จะมาพี่จีเลยมาเดียเวสต์เดียเวสต์บิลิบุกันอินเตอร์เพลย์ยัสเซอร์ดิลูเป็นบ่งเนี่ยเราเปล่านะเดียจ้าจีไรไอเดียจ้าจีบีโร่ที่ยี่ไอเดสเลยงักกระดาวพี่เปล่าเส้นเราไม่ได้หรอก อะไรบาปิดตัวอยู่ดูโน่ว่าเช่นว่าจะอีพิดตัวอีบาว่าจะอีพิดตัวอีโน่อะไรแบบนี้มาตลอดแล้วบาดอมเมงเนี่ยเดียวดีนั่นเราเรียกมันเมงเนี่ยก็ชี้เกิดตลาดตัวเลยปองนั่นพี่มาสโลเมงก็ปองนั่นอีพี่นี่มาตลอดว่าจะเอาเชิดออกมาว่าจะเรียกเชิดออกมาตัวมันสักลงนี่เชิดออกมานะบาปไม่รู้บาดูบีโอทำไม่สวยบาปิดตัวมาหรอเมงก็อะไรแบบนี้เมงก็ว่าจะอีพี่นี่มาสโลตัวโชคตัวมาสโลอินเดียอะไรแบบนี้ว่าตัวเทมาบ่อะไรเนี่ยตัวที่เดสโลเลยอ
ပိစံဒီဝါကြဘုရားနော်ငါတို့အဖံမိတ္တမံသိစအောင်ဒါမျိုးမလားအဲ့လိုပြောတာနော်အဲ့လိုပဲမှတ်မယ်ကဲဒီပါနောက်တစ်ခုသွားဖတ်စမ်းကွာစာနဲ့ငယ်ဒီနေ့တိုင်းပကံလုံးထဲမှာရှိသည်ဆိုတဲ့ဝါကြကြည့်အဲ့မှာဘက်ကပါတော့ဟုတ်ပြီဘယ်သူမှရှိတာတော့ညဘယ်မှာရှိတာတော့ဘယ်တော့မှရှိတာတော့ဟုတ်ပြီ sorry မပုတ်ရပြောင်းနေတော့ခက်တယ် sorry ဩဘက်ကရှိရပါ့မ sorry ကွာအဲ့မှာခွဲလိုက်တဲ့အခါကျတော့စပကြက်ရဲ့နေတိုင်းကထိုင်ဒကံလုံးထဲမှာကပါတော့ place place ဆိုတာပါတော့နေရာရှိတရားဘက်အဲ့လိုပြသွားပြီကဲစရေးမယ်ကွာဘယ်ကောင်စရေးမှာတော့ပြောစပကြက်စရေးတဲ့စပကြက်ကဘယ်ကောင်တော့မှစာနဲ့ငယ်ဆိုတော့ကြည့်အဲ့မှာလည်းပဲရေးမယ်စာသည်ဘာကြီးတော့စာကနာအနှဲငယ်ဆိုတာပါတော့ဝဏ္ဏတိအကျစ်တိဘာပြတော့အရေအတွက်ပြတယ်အဲ့မှာစားကမတို့ကပြန်ပြီးတော့သိအောင်သင်ခဲ့ပြီးသားစားသည်ရေအတွက်ရလားမရလားမရဘူးနော်ဒါပါတော့အဲ့ကြောင့်မို့သူသည်ရေအတွက်မရတဲ့နောက်နေရာနောက်မှာဘလို့ပဲပြောအနှဲငယ်ပဲပြောအများကြီးပဲပြောဘာနဲ့ရေးရမှာတော့အနှဲငယ်စမ်းချက်ကပါခဲ့နော်အနှဲငယ်အဲ့ရေးချလိုက်ကွာစမ်းဆော့ဘာတို့ပြပစ္စောပန်ဆို is ဇလုံးထဲမှာဆိုရင် in the book နေ့တိုင်းဆိုရင် every day အဖမေတ္တလွဲတယ်ဒါရေးပြီးသားစပကြက်ဘက်ပလေးထားရပါပြီကဲအဲ့ဒါကိုသူတို့နက်ကလေးလောက်ကွာအဆမ်းဆမ်းမတော်ဘူးလေအဲ့မှာဆမ်းဆိုတဲ့ဟာကိုသူတို့ကဘာမှပဲတော့မှပြောတယ်ဆမ်းကိုအဖမေတ္တမှာပဲတော့ပြီးတော့တဲ့ဒီနက်ကလေးနဲ့ question ကိုဘာနဲ့ပြောင်းတော့မှာတော့အမ any soul is not in the bowl every day is any soul in the bowl every day အဲ့လိုပြောသွားမလားကဲအဲ့ဒါဆိုလို့ချင်းဒါသိသွားပြီဒါသင်ပြီးသားစားနေငယ်ဒီနေ့တိုင်းပကံလုံးထဲမှာရှိတယ်မရှိဘူးရှိသလားအဲ့လိုပြောသွားမလားအဲ့ဒါကိုဒေယပတုပိပုံစံနဲ့ရေးမယ်ဝါကြဆောက်ဘာနဲ့ရေးမလို့ဝါကြဆောက်ဒဲနဲ့ရေးမယ်ဒဲနဲ့ရေးပြီးတော့ကြည့်မယ်ဒဲနဲ့ရေးပြီးပတုပိလာမယ်ပတုပိကဒီမှာအနည်းလားများလားနည်းတယ်ဘာရေးတော့ is there is ye bi wa bi so yin ne chi me sam sort twa chi ba bi twa bi a da ka ba yi do subject in the bowl every day so ba yi do mle time a da so chi le there is sam sort in the bowl every day a ba me de na ka le lo me so yin there is no any sort a ma le ba sam mo any piao ne That's not
And he saw in the bowl every day. So look at that. And he named Shema Dengar Bigo Aiti Dengar Dhan Bapi Dhan Wa Sam Go. Apa Mere Bapa Dobi Nagri Dengar Shema Bapa Biyang Dho Amaro. And he Biyang Dho Nen Abe. Isn't there the other question? Di Bapi. No? Emma Le Pesan Kwa? Tu Di Manika? Tu Di Manika Satin Jang Bega Kwan Sai Ma Shike Di Wajah Ujime. Di Wajah Ma Lebe Baga Baro. Shike Di Baga Shike Re. Badua Shike Re. Bema Shike Re. Ay Kwan Sai Benaro. Ya Benunga. Oh Manika Re Biore Wada Baga Lai Biore. Ye me kwa ti ni bhabi. Pisa wa sabja kwa sahi ra. He. A day sa ra ba ra. Was. Kwenya sa ima ye me. Kwenya sa ima ra. Adha. Pita sha. Sa ni nyang bhe so yin. Bisa yi de. School. Ke mani ka so yin. Adha ba ra. Thai. Kwa lombang yin ba ra. Asa midi yuyo wacha. Jime. He was at the pita sha. Bisa yi de school yesterday. Pyo. Bapak itu manaika, naga sahaja hidu di, yesterday manaika, ada, ada bida show, kau yang sayang, ma, bida itu school baru sahaja jang bika, ada bida show, kau yang sayang, ma, west baru, si gede, he west tu si gede, elu piannya ada, ke ema jime, ema jepe jepe, di bongsa aku mention dah, kuna biogere, macam ni, dua ribu biogere, di bongsa ma, sabit jaga bayro, biogere, sabit jaga baru. He is the Baba Jiro. Zabiyare pronamla. Maung maung no, au au no, kunya, sain no, kunya, aro, kuna bale, sa, do, bandi, do, balo, do, name, yi, mabu, no, naone, mabu. Dabairo, pronamla. Alo, pronounzo, yin, kuna bale, leya, badu, bi, ye, ya, miya. Pronounzo, ye, miya, umla. Dama, ye, miya, neka, balo, lom, lezo, jime, no. Ema, sovya, me. Daya baru bina ini kan jangan. Daya west hilu lo hilu miabu. Kaji ba? Daya west hilu ye miabu. Melo emam biang jilai. Go no mam jilai. Kena belok belai deh. Mam belai lah. Di macam mana belai ni? Melo bapa ini ye dah lo belai ye dah di dalam ni. Bala. Sorry. Emak sabit jadi pronoun yang berbeza. Tiada baru berusaha ye meyabu. Bapa na, ada barat oji dah bapa, ada lima. Melo dalia umma berada. Di lo ber di dalam itu, melo ye ne bo dah bersih dah ini sama. Ada there was he lo lo ye lo meyado. Siapa mana? Tapi tu kuda biasa. He di luji dia so emma, siapa dia so baru. Alat melo lai. He di degelo me siapa so baru. A teacher. Lelah masa ini, efem mah, ni kasi masa ini, a driver, nama, tadi itu ino a rich man tu baru ye mo, faham mana? Alam boleh piang ye lo, baru aru lama dah, tapi ala tiba piada sih mana? Emo, daya was he lo ye miao, ye lo jalan ni dekui sih le, he waktu ye, bawa ni ambo, he di jauh-jauh dia so, daya was apply bo, jauh-jauh so, tegalom ya he di kau ini masa ini, boleh mana? Tu di, aida tu. Tu tu dia bawa, baru orang ni sebab kodi boleh jadi. Siapa mian? Tuah siapa? Siapa he soalnya uzaga? Yang soalnya bayi malu, amma. Apa bala? Adali bawa. Adon dia was amma ada bila show bila dia sekolah jadi tadi. Adon loji walau ya, na bawa. Aku tuan nama bawa mana? Sorry, na tahun sekolah ni kan? So. Ayuh jom, baga baru. Bedugah sih kita lo, elaga baru sebaje, tiap bed masih dah rumah. Time kong bawa masih dah biar, bed masih dah lo. Aiy time kong ah bed naga lo, elah biar plane aku bawa dah babi, bed masih dah lo, elaga babi aja lo, ache, apa bawa na? Ado sahih dek aja, SBOC ambilia ni ya, bedang sahih mah. Kaya sabja yu yiro yekwa sabja yu sa yiro bhagavana sabja ka. Chantari zo yin students. Chantari zo yin. Kaya hobi. Shikhe le le biyo kato lebe. Shikhe jati ma biyo abu. Dame chantari zo nera miyala.
Amyazo estimate students. Dojiba. Hobby student jang da mia. A day to the Natasha Kudra, a day to the Westla Wela. Amisa Westwa, Amyagi, where she don't is. Student where? Gamma jang daria, here come be mala tango mala. A diga niaga tango on the bench. Bench tango she will bench the corner. I was out there, the brother of Bana Yamaro, they are Badu people than Yejiwa, they are where students on the bench beside the ELA in 2008. Senior Liber, David had to do bear. Yeah, there's a Namishu. Not a name, Namishu, David Mishu, Bama Bada Bianziamshu. They are Honiyama, Diniyama, Dahua, Bama Bianziamlu, and Nago Mishu. ถ้าจําไม่ได้ตัวคณะลาไปแล้วงางาถ่าเลยไอ้แบบไม่ไหลเนาะแต่ไม่ใช่มาพ่อพี่บอกได้บ่าတော့ดัมเบิลเรซเซปเจอ้างากระดาตัวอ้างากระดาตัวกระดาเสร็จหมดวูเรียกระดาหมดวูบ่ตะบ่ล่ะโหပြောมาซะเนาะเอเชียนဆိုလဲဒါเอเชียนစစ်အင်းငါခဏငါတာအင်းဆောင်ရှောက်ဘူးဒါမှလားအဲ့လိုပုံစံမျိုးဒီမှာလည်းပဲတရားကငါလေးပဲအဲ့မှာ ဒီဇိုင်းတဲ့အင်အားလေးအင်အားလေးကိုမေးကဝန်တဲ့ဘန့်ချ်တိုင်ကုန်ရှိပေါ်မှာဝယ်ရှိခဲ့ကြသည်အဲ့လိုပဲပြန်သွားတရားစရာကြီးကပါတော့တရားကနတ်မရှိဘူးဒါပြောတာနော်နောက်တစ်ခါနောက်လောက်မှဆိုရင်ဝယ်တော့မှာနောက်ထပ်ရှင်းပါတယ် question answer ဆိုတာဘာပြောလဲအမေနဲ့အဖေအမေနဲ့အဖေဆိုတာဘာပြောလဲအမေနဲ့အဖေပြောရတာဟမ်ဘယ်တော့ဒီမှာပြောမရဘူး question answer ဆိုတော့အမေနဲ့အဖေပြောတာမသိလို့နေမယ် เนาะจ้องตาจ้องตัวใดเนี่ยติดิเนาะตลอดเมียๆติดิบ่ตะบิรุเมียๆปัญญายิ้มมาควีชั่นแอนเซอร์ဆိုတာลาခဲ့တယ်ဟုတ်တယ်မလားဟိုဥမာပေါ့ညီတို့ကဲမင်းတို့ကိုလက်တွေ့ပေါ့လက်တွေ့ပိုင်းမှာပြောမယ်သူများအကြောင်းမပြောဘူးမင်းတို့လည်းငယ်လက်ကြီးအသင်ခဲ့တယ်ဟုတ်တယ်နော်ဘုန်းကြီးလည်းသင်ခဲ့တယ်ဓမ္မဆရာတွေသင်ခဲ့တယ်ဆရာတော်တွေပို့ချတယ်နေ့စဉ်နေ့စဉ်ပို့ချတယ်သူတို့တို့ဒုတိယတောက်ပြီ
ဘာလို့ပြောလဲဆိုတော့ဘာလို့ပို့ချဝါနေတာမပြီးဒါဆိုဘောတူလေးပေါ့သူတို့အင်းလေးတို့ပြောပါတော့ဒါပဲဒီနေ့ပေါ့ကဲတော်ပြီတပည့်တော်လောက်ပဲဟုတ်မလားအဲ့ချိန်မှာတပည့်တော်ပြောချင်တာကမင်းတို့ကလည်းပဲမရှင်းတာလေးရှိမယ်မေးခြင်းမယ်ဟုတ်တယ်မလားတပည့်တော်လည်းမရှင်းတာရှိတယ်မေးခြင်းမယ်မေးဖို့ချိန်မရဘူးသုံးဖို့အခွင့်ကိုမရှိတာပေါ့နောက်ပြဆရာသမားတွေကိုတပည့်တော်ကကြောက်ရတယ်တလေလေးရှိတယ်ယ
ဒီလိုပဲကျင်တာလေးလေးကျင်တာလေဆရာသမားညူစုမာလာဟောငါထမေးလိုက်လို့ဆရာတော်ကမြန်ရွေးရရောက်မလားတော့ဘုံငါညံလေးရမယ်ထင်မလားတပည့်အကြောင်းသားတွေကဘုံငါမေးလို့ဆရာတော်ကဖြေနေရရင်ချင်းကုန်းနဲ့ထင်မလားစသည်ဖြင့်အဲ့လိုမျိုးလျှောက်တွေးပြီးတော့ဒီ question answer လို့ဒီကဏ္ဍတွေမြန်မာပြည်မှာမလာဘူးတပတ်ပေါ့လားကလပ်စလုံးတွေမှာလာဘူးမလာဘူးနော်အဲ့ဒါကတပည့်တကယ်ဆိုတော့တပည့်တို့လည်းတည်သလောက်ကတော့တပည့်တို့လည်းလေးလာခဲ့သလောက်ပေါ့ကိုတို့ကြုံရကိုအသက်40ရည်အထိပေါ့ဘင်းကလပ်စ်တွေအများကြီးတက်ခဲ့ဘူးတာပေါ့ကလပ်စ်တွေအားဒီလိုငလကြီးပညာရေးတွေမြန်မာပြည်မှာပညာရေးတွေအများကြီးပဲဆရာသမားအများကြီးဒီမှာသင်ခဲ့ဘူးတဲ့အင်္ဂလိပ်စာပေတွေကျွန်တ
မာတော့မှဒီ question answer ကတော်လေးကိုသူတို့ you feel ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဘာဖြစ်လာလဲအသုံးလေးရှိတယ်ပေါ့နော်အသုံးဝင်တယ်ပေါ့
ပြောမယ်ဆိုရင်နော်အရှင်ဘုရားများဘာပြောမယ်ဆိုဟိုစုံလုံးတိပိတ္တဆရာဆရာတို့ဥတ္တုံတရလားနော်ဆရာတို့ဥတ္တုံတရတို့အိန္ဒိယမှာခြံတင်းဆိုတာရှိတယ်တိပိတ္တခြံတင်းဆိုတာရှိတယ်ပြိကတ်သုံးပုံကိုတို့ကရောက်တော့ဘောတနေ့ကောနည်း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 ဆယ်ရက်ပေါ့အိန္ဒိယမှာဘုရုတ်ကြီးမှာရှိတယ်ခြံတင်းပြိကတ်ခြံတင်းတော့ဘောတိပိတ္တခြံတင်းဆိုတာရှိတယ်အဲ့ဘွေကြီးကျင်းပါတယ်အခုဆိုရင်တော့
Adi boleh mah, dah tu biro, kan alu asal biro mana, tu biro lakuin tu ku jaga ni, ku tu biu kuin, thamau, pada kuin tu ku jaga ni. Siapa udu, sorry, kuna udu orang dah, di biro ada siapa orang dia korang niya, tu biro kan, ini lo biang kuin niya ni, bahalo lo biang niya lo, ini lo translate boleh lakuin niya ni, siapa orang dia korang, siapa orang dia korang siapa ni, lewe sebab sebab lulu ni boh, demi korang. Ampe sepia dadana, ampe sepia dadana. Alah usia dah hore. Tapi orang orang baca biasa kaum dong ni boh. Tapi is one out of the sasana. Tapi is one out of sasana boh. Dadana ini baru, the is one to us baru. Anu usia siche. Alah lihat dia kaum dong biasa ni. Jadi ada usia dah hore macam dia lalu dia main lemah mama kuah. Taro Mereka beli apa? Mereka marah mana? Ia beli apa? No? Selalu jenaka. Adi mah, dia beli jenaka. Pada biasa, no? Pada biasa, dia beli tu. Tu marah, thongzam. Boleh naon? Boleh India marah. Siaro India kau. Dia beli bapa bi maru. Tanah India kau, alam mau buih. Cheingu, ciri tu. Kala bayi nabo. Naiwa jam itu, no? Sangam ni India kau siaro. Ada, no? Siam sangam ni India kau me. Translate kau, siam ni labo. Alu bado, sama itu. Domo. Naiwa cahaya ini siapa yang semini dia? Wah, translate kah semini? Nada semini di dua question answer. Di mana lari sebab tu berjalan? Apa bawa lah? Aiti yang hora ubah dua. Di India ni mau bawa, tu berapa? Oh, lela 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 mizla. Australia tu baru bawa. Go Japura, go dua jam berjalan. Ama mau ni berdua jam mau berani. Budha ni ni lela ada rasul ber berenang berbibi. Now dah ni mau. Si dah malay tu ramai masih dia lupa lah, no? Di ini juga aku naik amala matongara. Aiy, maybe bo, draw tongara. Adi mana the eight wonders of sasana. Tapi the eight wonders of sasana bo, dahana ambil siapa dahana jauh ni bo, tu bila baca biasa. Biasa ni, naibwa bo, siapa dia orang naibwa, tu bila baca biasa naibwa dan naib biwa. Biwa ni, no? Biar macam no, oh. Tapi orang baca biasa, orang yang terkini ni baca biasa. Ada orang kulai nu ni apa, nu di dalam. Kita bila orang cina kau ni kulai isi be, beho maro meyau, babi le tu, dengan cahaya orang thala, itu kan mari. Jepang mari, orang Taiwan ni, orang Thai ni, orang Bali ni, orang kari itu kan mari, thala. Thala tu orang ini boh, jauh biasa betul ramu. Tuh lah, di question answer, para ma para o, di kamu. Tuah mewu mema, mereka kaji ni, tuah biar jinah bah, bagi aja tuah mewu, umma bah, tuah biar ni ni lecap cawa ni, ni dia tuah dengan orang baru, dia badubi, dia badubi bangsa ni dengan orang dah mula ibu, aitia biar mewu bau macam ni, mewu tuah ni macam macam ni, entah tuh dia ni, aisyah mian ye, umma tu mian orang dulu ni dia, tuah biar orang dulu, alu bagi aja mewu, boleh nangai ini dulu sih dia, lama mewu ni, alu biar mewu, tuah bau lah. Kerja ansar di cipta di dengan sari apa biar me di topi bo di jauh sari apa biar me di dia tiba dengan topi dia apa biar me jauh dia sari apa, ada mana? Emana tu luar elu di dia tu ye sistem bo, na tu luar seni bo, elu pilih ni tu luar kacau apa tu luar jenjeng mulu pilih ni, na? Emma kerja ansar ni bo, kerja ansar lain lah ni bo, ada zaman tu berdua bobi ok ni. Tak bawa lah. Siaran dia hawa wala pada biasa tu bawa luar lembu. Siaran le luar lirik dia hobi wala. Apa yang dia bawa? Masa international mah, ini lo pada biasa le kekayaan lo. Siaran le ti de, ti luar lembu. Nenek tu hobi tu le. Senpi mah motif holopia. Boy yang ni bawa nenek mah nale luar le hari di hora. Tapi terus di dia kah mah, terus di dia mah mah. Kena ber Taiwan lo, Jepun Mali dia mah. Tengah bodoh pada lo. Tengah lila nene lila biro. Mari dia jenis ni dia awas ni dia mah. Diari tu ke atau
တကယ်ဆရာကောင်းကြီးနဲ့တွေ့ထားတဲ့လူတွေရှိတယ်။ဥမာဘောကိုင်ငါတို့တော့ဆရာကြီးတွေနော်ဒီလူကိုဆရာတော်ကြီးတို့လို့ဟိုကျွန်တော်ဖောက်ဆရာတော်ကြီးတို့လို့အဲ့လိုဘောဆရာတော်ကြီးနဲ့တွေ့ထားတဲ့တက္ကမတွေရှိတယ်။အဲ့ဒီတရားဟောပိတ်တဲ့ထက်မှာအဲ့လိုရှိတဲ့လူတို့တွေကလည်းပဲဒီခုတရားဟောတဲ့ဆရာတော်ကလည်းပဲနော်ဒါဘုအိတ်ဝန်ဒါဆာဆာနာသာသနာဤအံပွဲရှိဖြာအံဘောပရာရှိရကိုဟောတ
ဟောကြားထားတဲ့ဗာဠိတော်တွေအကုန်လုံးသူတို့ကအာကုန်ရတယ်နှုတ်တတ်ရတယ်ဗာဠိတော်ဒီကထာကရာအကုန်ရတယ်လို့သူကတည်ပြီးသွားပြောမယ်ဆိုတော့ဘုရားဗုဒ္ဓဟောဘုရားငယ်ဘောသူတို့သိရမလားနော်သုဒ္ဓဗုဒ္ဓလည်းတခေါ်တာပေါ့အဲ့လိုသိထားတဲ့အတွက်ကြောင့်သူတို့ကလည်းတိတာပြောချင်တယ်ဆိုတာကပြောချင်တာကဟိုနည်းနည်းနည်းမေးတော့လားမထင်မှတ်တဲ့မေးခွန်းတွေမေးတယ်ပေါ့ဟောပါ့လားဆိုတော့သူတို့ပြောချင်တ
မမတော့လောရမှာနောက်တော့လောက်မှာပေါ့နော်ဆိုတော့တပည့်တော်ဒီသင်တန်းနေမှာအဲ့လို question and answer လုပ်ရင်ကောင်းတယ်အခုတော့ဗျာသူတင်လိုက်တယ်အရှင်မြတ်မြတ်ကနားမလဲဘူးဆိုရင်ပါတော့မေးရမယ်ဟုတ်တယ်မလားနားမလဲဆိုမေးဖုံးရပြီအဲ့ဆိုတော့မင်းတို့ကလည်းပဲမေးတဲ့ခါကျရင်နက်နဲတဲ့မေးခွန်းမေးဒါပြောချင်တာပေါက်ကြီးလေးတွေရှင်မြတ်ရဲ့ဘတ်တုပြာဘာလို့၅လုံးနဲ့ရှိရလို့၆လုံးဘာလို့မရှိရလို့အဲ့လိုလဲချက်မမေးနဲ့အောင်ဘလို့ဖြေရမှန်းမသိဘူးဒါပေါ့လားအဲ့လိုမျိုးရှိသေးတယ်ဒါမှမဟုတ်ပါဘူးမမေးနဲ့တော့မဟုတ်ပါဘူးကိုကနက်နဲတဲ့ဟာလေးတွေမေးဆိုတာဒါလည်းနက်နဲပါတယ်ရှင်မြတ်ရဲ့ဘတ်တုပြာကိုရကဘင်္ဂလားတွေမေးပါအဲ့လိုမျိုးဘတ်တုပြာ၅လုံးရှိတယ်လို့ပြောတယ်မနစ်ကလေးပြောပြပါအောင်လားအမေဆာဝက်စ်ဝဲပြောကြည့်ပါအမေဆာဝတ်စွဲဘတ်တုပိ၅လုံးကိုမင်းတို့ကာလာပိုင်းခြားတဲ့ကဘယ်နဲ့ကာလာရလဲအမေဆာကဘာတော့ပြစ္ဆုတ်ပံဝတ်စွဲကဟောသူကစဉ်းစားတယ်သူဒါလည်းမစိုးသူစဉ်းစားတာအမေဆာပြစ္ဆုတ်ပံဝတ်စွဲကအတိတ်အနာကအလုံးပြောင်းနေတယ်မဟုတ်လားအီးလုံးမရမင်းတို့ကအတိတ်လို့အနာကအလုံးအပါတော့ဝဲဆိုတာမဟုတ်သေးဝဲကဘတ်တုပြီမှာမဟုတ်ပဲနဲ့ဝဲဒီသူကဟိုဟဲပင်ဘက်လဲခေါ်တယ်မော်ဒယ်ဘက်လဲခေါ်တယ်တပတ်ပေါ့လားအကူနေနဲ့လာတာတပတ်ပေါ့လားဝဲနဲ့ဘီနဲ့တွေ့ရတာဒီဘတ်တုပြီပဲပြန်တွေ့ရတယ်ဝဲဘီတို့ရှယ်ဘီဘာညာထားပါတော့နော်ဒီဘတ်တုပြီပဲလာတယ်ဒါပေမဲ့ဟိုသူကတွေ့တာကတော့ single လေးတွေရှိတဲ့နယ်ပြင်တာပေါ့အမေဆာဝက်စ်ဝဲဟိုတခုပေါ့လေအဲ့နဲ့တပြီတော့သူကအဲ့လိုလာမိတော့ခင်ဗျာလေဖြောင်းရှိတယ်ပြောတပြောလေရှောက်နှောက်တာပေါ့ဝက်စ်ဝဲဆိုတော့တွေးကြည့်တာဝက်စ်ဆိုတာဗမာတန်ဆိုတော့ဝက်ကြီးကိုဝဲတယ်ဆိုတော့ဟုတ်မလားချက်ကိုရောင်းတယ်ကွာဆိုချက်ရောင်းနှလုံးရှိရလို့သူကတိတာအဲ့ဒါကိုသူတကယ်နှောက်တာတပြီတော့နှောက်တာသူကတကယ်ထင်တယ်ချက်ရောင်းမှတ်တာလေအမေဆာဝက်စ်ဝဲချက်ရောင်းဆိုကြည့်လိုက်အဲ့လိုတော့လိုက်လို့တယ်တနာပါတယ်ဘင်္ဂလားဒေ့ဦးစလေးချက်ခမလေးချက်ရောင်းဆိုပြလို့လုပ်တယ်တပြိုတော့လည်းအဲ့ဒါပြီးသွားတော့ तू နောက်တာ तू မလုလောက်ပါဘူးဆိုဘာမှမဟုတ် तू ဟိုသဘောလောက်ပဲဆို तू လည်းအင်္ဂလိပ်စာနဲ့ရပါတယ်ညနေပြီနော်မလုံးနေပါလေးလာလာမှမဟုတ်ဘူး तू ရေးမှလည်းမဟုတ်ဘူးတွေးမှလည်းမဟုတ်ဘူးဆိုပြီးတော့နောက်တာအမှန်မှန်တော့အပြတ်သဘောအပြောသဘော तू အဲ့ဒါကိုသိချင်ဖြစ်တယ်လိုက်စီတယ်ဘာဘာချက်ရောင်းစီအနာကချက်ကအနေပေါ်ရောင်းရအများကြီးဆိုသူအဲ့လိုဖြူချတတ်တယ်ပြီးတော့အိုင်ချက်ဘာအဲ့လိုပြောပေါ့အိုင်ချက်ရန်ကုန်ထူရန်ကုန်ပေါ့မအိုင်ငါရန်ကုန်မှာရှိနေမယ်ဒါမျိုးတွေပေါ့နော်ဝီရောင်းဆိုမလားဝီရောင်းဘာဖြစ်လို့အင်းမန္တလေးမှာရှိနေမယ်ပေါ့ထမောတို့ပေါ့ဒါမျိုးလျှောက်လို့လာတယ်သူစီသားတယ်စီသားပြီးတော့ဟိုနေ့လာတယ်ပေါ့ဗျာတပြိတော့ဒီအီမလီဆိုရဆရာမတယောက်ကြောက်တမ်းမှာဒါဟိုဘရန်ဒီယာဆီယမလေးတယောက်တပည့်တော် ਨੇ ရင်းနေပြီးတော့ဒီမှာဆာလာတင်အောင်ဆာလာတင်တော့အဲ့ဒါကြာပြီပေါ့အဲ့လိုဂျားတဲ့မှာတလားကျော်လောက်ဂျားနေတယ်ဂျားနေတဲ့ခါကျတော့သူအဲ့နေ့ကျတော့သူစီထားတဲ့ဝါကြရီလာပြတာပေါ့ဆီယမကိုလည်းဆိုပြဆီယမမျက်စိနဲ့နှောက်တယ်မနေ့မျက်စိနှောက်တာမဟုတ်ဘူးဟိုဆီယမလည်းဒုက္ခရောက်နေတာပေါ့သူက native american ဖြစ်ပေမဲ့သူကလျှောက်ပြောတာပေါ့လေ I will go to သို့မဟုတ်I will be in Yangon next week ပေါ့ I will be in Yangon next week ခုနပြောတဲ့ဝယ်နဲ့သွားမယ်ပေါ့ I will be in Yangon next week နောက်တစ်ပတ်ကျရင်ငါ Yangon မှာရှိမှာ Yangon သွားမယ်လို့ပြောချင်တာပေါ့ခုနပြောတော့ခုနပြောတဲ့ပုံစံမျိုးနော်ဝယ်ပြီးတော့ပါတော့ကျန်တဲ့လို့ရတယ် I'm just in Yangon next week နော်က
တကယ်ရှိတယ်မေဘူးလို့ဖိုင်အောင်ရှိသေးတယ်အမှတ်တာဘုံရိုက်တာဟောနားမလဲတော့နားမလဲတော့မှ तू ကမထိုးပြတယ်အဲ့ဆိုထိုးပြတဲ့ခါလည်းပဲဟိုနေ့ကနားမလဲဘူးဟိုဘရိုစာပြတော့လဲဆရာမနားမလဲဘူးအဲ့ဒါနဲ့တပြိတော့မနေနိုင်တော့ဘူးနောက်ကလည်းလိုက်လွင့်နေတော့မနေနိုင်တော့ဘူးအာ sorry sorry လို့ very sorry i'm very sorry နဘာညာဆိုသူတော့ရှင်းပြရတယ်တပြိတော့မနေနောက်ထတာလို့ဆိုလိုက်နာပါမဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးလေးဒါတွေးတဲ့တွေးတင်ပါလေပြောတာနော်ဆရာတပြိတော့နောက်နှစ်ကြရင်တော့နောက်နှစ်လေးကြရင်တော့အဲ့လိုမျိုးလေးတွေပေါ့နော်ဟိုဘာလဲခေါ်မလဲဒီ question answer လေးတွေလုပ်ပြပါဗျတပါပါလားကဲပြောတာကြပါလေမင်းတို့ထဲမှာမေးစရာရှိမေးဒါမှမဟုတ်ရင်ဒီနေ့ထိမဟုတ်တော့ဘူးဒီနေ့သင်ခန်းစာလည်းမဟုတ်ဘူးဒီနေ့ထိတပြိတော့သင်ခဲ့တဲ့သင်ခန်းစာပေါ့ဘတ်တုပိအကြောင်းလေးထဲမှာဘာမြမေးစရာရှိအဲ့ဒါခတ်တာကသူတို့မြန်မာပြည်မှာအားမရတာအဲ့ဒါမေးပါဆိုရင်တရားမှမလုပ်တော့ဘူးအဲ့ဒါကိုဆောင်မြက်ခဲ့တယ်သူတို့အားကြောင့်မို့ဒီကိုကျိုးရင်ကျိုးရင် answer ဆိုတဲ့ session ကိုမလာတာအရင်ကျောင်းသားတွေတင်လာတယ်လို့ပဲဘယ်မှာပြည့်သူတို့လေးလာတွေလောက်ကြည့်တယ်ကျိုးရင် answer လေးလောက်ပါအဲ့မေးသမ်းပါဆိုရင်အဲ့ဘယ်သက်ကလာပြောနေဘယ်ကောင်းမှမမေးဘူးရလာဆိုလည်းမရဘူးအမေရလာအကုန်ရလာအခုဟာဟမ်မတော်ခုဘုန်းကြီးတင်လိုက်တာအကုန်ရပြီလားဟမ်မရလည်းမရဘူးသိလည်းမသိဘူးမေးလည်းမမေးဘူးပြီးရောအဲ့လိုမျိုးပါဆိုနော်ចောင်းသားဗမာចောင်းသားများဆိုအဲ့လိုမျိုးတော့ပေါ့လားဟိုတပြိတော့ဥမာပေါ့ဒါတော့ကိုယ်နိုင်ငံဒါရင်ကျေးမှုပဲထားပါတော့တပြိတော့ဗမာအပြည့်ပြောစရာမကြောင်းမရှိဘူးဟုတ်တယ်မလားအဲ့လိုပဲတပြိတော့လည်းဟိုစာတက်ခဲ့တယ်ဆရာသမားဒီမှာတက်တယ်နားမလည်ဘူးဒါကြောင့်တကယ်နားမလည်ကိုယ်စိတ်ဝင်စားတယ်နားမလည်ဘူးပေါ့နားမလဲလည်းပဲနားမလဲလည်းလည်းပဲပြီးပါရင်ပြန်ဆင်းခဲ့တာပဲဆရာသမားကခုနပြောသလိုရှင်မရရေးဒါဘလို့လည်းပြန်မမေးရဘူးဘာပေါ့လားကဲရှင်မရလည်းမမေးရမှာဆိုတော့ခုမေးပါလို့သူက chance ပေးတာတနက်တကြီးဗာမေးစရာရှိတယ်လိုက်လေးလွင့်လိုက်အောင်တိုင်ကက်နေတဲ့စနက်တကြီးဟမ်ဗာမေးစရာရှိတယ်ဘာမှမရှိဘူး။အဲ့ဒါဆိုမင်းတော်လေးကိုစာတက်တဲ့ပုံစံရှိတယ်။တော်တော်လေးကျွမ်းကျင်နေတဲ့ပုံစံရှိတယ်။နော်ဘာမှမေးစရာမရှိဘူးဆိုတော့။ကဲကဲကဲအဲ့ဆိုတပြိတော့ချိန်နေကုန်ပါမယ်ရှင်မြတ်မြတ်နည်းနည်းလေးရှေ့ဆက်သွားမယ်နော်။မေးပါလဲမဟုတ်ဘူး။ငါသိပါတယ်။မင်းတို့အဲ့ဒါပေတနေဝထိုင်ဆောက်လဲမေးပါမှာ။ဟုတ်တယ်မလား။အဲ့ဆိုတပြိတော့ဒီဆလိုဂျနာကအနေရတာမပြောတော့ဘူးနော်။Okay, question answer. Maybe me, maybe you. Today, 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 today. Bad to be come, you look like. What go now? Bad to be. Bad to be come. Well, me no bad to be. Case out. Me just now, me look good. Bad to be. Can I take me now? Today, me want some coffee. No problem. I check any today some coffee. Bad to be now, ma. Now bad to be now, ma. Company me ye bone. Bad to be now, ma. Ma ye bone no. Play ye bone. Actually ye bone. Go and get me. Peter level. Possibly today. Go and get me. အခြေခံဘာပါနော်မင်းတို့လေးလာအဲ့ဘတ်တုပိချင်းဒီလိုပြောပါလိုက်အင်းလိစာ50ရာခိုင်နှုန်းမင်းတို့ဒါတက်တယ်လို့မယူဆတယ်နော်ပြောဆရာကြီးလည်းအဲ့လိုပြောတယ်ဘတ်တုပိချင်းဘလောက်တော့ဘတ်တုပိကိုနိုင်နိုင်နေနေ3နိုင်50ရာခိုင်နှုန်းမင်းတို့ဆန်းနဲ့နေပိုင်သွားပြီဒါတပြီတော့အယူအဆဆရာသမားတွေရဲ့ယူဆဘာပါလားမင်းတို့တော့50ရာခိုင်နှုန်းပဲဆက်လေးလာဖို့လိုတော့တယ်ဒါကိုပြောတာအဲ့လိုပြောမင်းတို့ဝမ်းမြောက်ရင်လည်းဝမ်းမြောက်နော်မဟုတ်လေဘာမှလည်းမရမှာတော့မတို့လည်းဝမ်းမြောက်မှလည်းမဟုတ်ဘူး50ရာခိုင်နှုန်းရှင်မြတ်ပြောတာ50ရာခိုင်နှုန်းတပြိတော့ဟိုမှာနော်ဘာပြောမှာဘယ်စားမှမဖတ်တော့လည်းပြောမလားမလို့ပြောမလားကဲထားပါတော့ကဲအဲ့တော့တပြိတော့ဘတ်တူဟက်ကိုသွားမယ်ဒီနေ့တင်မဲ့တင်ငန်းသားလေးတခုသွားလိုက်မယ်ပါတော့ဗျာတပြိတော့ဘတ်3မျိုးရှိတယ်လို့ရှင်မချခဲ့တယ်ဘတ်တူဘီရယ်ဘတ်တူဟာဘတ်တူတူသောဘတ်တူဟက်ကတော့ထွေတူးမရှိဘူးအများကြီးမရှိဘူးပြောဒီနေ့ချပြလိုက်မယ်မရက်ပြန်ပြီးတင်လိုက်မယ်အဲ့တော့ဘတ်တူဟက်ပြီးပြီပေါ့ဘတ်တူတူသင်ငန်းစာတွေကိုတပြည့်တော့ဟာဝင်ကြိုင်လာမယ်တနေ့လာနေ့လာမယ်အဲ့ဒါကတော့ဘတ်တူတူကတော့အဓိကပေါ့ဆလိုဂျနာကဘတ်တူဟက်ကအနည်းလေးပဲဒီနေ့နဲ့မရက်ပြန်ဆိုပြီးပါပြီပေါ့ဒါပါနော်အဲဘတ်တူဘီတပြည့်တော့သင်ခဲ့ရတယ်နော်ဆိုတော့ဘတ်တူဘီရဲ့ဘတ်တူဟက်ရဲ့ဘတ်တူတူရဲ့ဒီဘက်ကပြောခဲ့တယ်ဘတ်တူပြီးသွားပြီဘတ်တူပြီးပြီးတဲ့အခါ
Wajah ye dah ni belajar apa itu? Pebri pasen lah gua, dibro amak kan? Siapa yang ada jadah? Biar biar yang lalu dah. Boleh na? Tak cikgu yang berana? Kau lalu berana? Cikgu yang berapa ngah dia kan? Bukan bapa cikgu yang sama. Nada kah betul he gua? Tak betul he kah? Nejim bapa pasen dia tu. Ngah yang kan orang masih. Tiada kan orang masih. Oba gua tua. Betul tu asyam ber. Asyam ber dia lebe. Dibro biar jenaga. Belajar itu apa itu? Pebri pasen ber. Belajar. Asyam beri lalai, mendua le, salai, tau le, dua le, mendua le, dance table. Tambah na, ajar mau dance je, si mian mian cik ema, wajah si ibu, ngaji agan utah jam. Tambah na, badu biar ngaji lau jawa, elu mana dah le, na, ajar di jari badu halibo, lari ro, tiaga agan ni agan lau bersih, ini sama, tau ne de, tama tau ne, tama na. Ema badu hal sulah cie, deh ber dia maga, masih kriya. Pansai mubia kriya. Pyoji ba? Ema, maasi kriya sura. Tepada badu bhi dunga ro, shidi piyadi shibi kriya lo pyo de. Hujara maasi kriya. Na alu bhe marai me. Ema lebe dua miyai mishibu, badu bhi maro ro kriya pana miyoshi da soyi. Ngamyo, M is a west way. Ngamyo. Ke di majara badu ha majara ore, tepada Kriya, benda itu bagi mesuhi. Tomio has, terlalu semua has, have. Ini asal guru orang mana? Tapi orang cuma, tapi orang bazar ni orang cuma has. Saudara ni orang terdah mem has, H E S has, has, H E V E have. Di bazar ni, awak nak kahli orang ni, pilih ada pun have. Doa fresh ber, song orang apa dah ini, have, have, ya bina, has, have. Alu lor kau yang lewat me, dah tu bila dah dah tu alu lor kau yang macam ni macam ni, pure, lah ni macam have, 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 I have, lalu macam apa, tapi apa na, bila have jenah have, lalu macam apa, jenah apa tu have macam. Na, di ni ama hello melayu. Has, biji me, has. H E S has. Masih di. Tuah masih di itu adalah singular, negatif boleh, bagaimana? H A B E have tu yang masih jadi, biji ba? Masih di, masih jadi, perulah sura bagaimana? Miake. Aina kuba has ye, have ye, aina long di, tu anege miage kue biro, aina long bang lo shi ye, tu nalong ah, bema dom la so ye, present tense, beso ben kalama dom me, be kalama dom alo, beso ben kalama dom me, naru kuda me, h a d hat, mashike di, mashike jadi, Ada ada kah bermadu mana tu? Pasti ada kalau madu mana? Biar juga. Ada lagi me. Beri mana yo masuk lo? Kek beri ha ma beri mana lo? Beri mana lo usir lo? Yang biar has have had. Jadi yang biar biar mana? Kau biar apa biar me? Has have had. H A D itu nasib dengan dah dan ini sih finance sound ni ya nasib finance sound ni ya dah dan itu hat hat. Ada tapi lo dom supaya me, terkau supaya me, supaya me agak mata, na has have hat. Oh, biar me tu no mohon lah, tak kau ini pun macam biar. Oh, cakap mama, yuli betul apa? Tuan tu be, cium be, finance sound ni juga kita itu cium be, has have hat. Kaji, lebih apa? Nampak lebih gua, macam sura, lebih lu dengar. Have, apa? Tapi lu asal lebih apa? Bahasa ni tu apa? Nada, ngamai gua gua isu. Hat, eh si. Has.
hat hat no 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 ham le h a t လို့ငါဆိုပါတာ hat h a t ဆိုတဲ့အတန်ရှိတယ် hat hat ဒါသာဒီမှာက h a t ဟာပဲရှိတာဒါသာရှိတာငါက h a t ဆိုပြီးတော့လုံးရှိတယ် h a t hat h u t hat ရှိတယ် hat ဒါတော့မင်းတို့ကရမ်းတုတ်တယ် hat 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 မှားတယ်ပေါ့တယ်မလားဟုတ်ပါလားနောက်တော့ဆိုပြမယ်နားတော်စမ်း has have hack hack ဟာအဲ့ကျေဒီရယ်မှားတယ် hug hack ပါရှိတယ်ပွေဖတ်တာပါဖတ်တာပေါ့ hack ဆိုတာဖတ်တာဖတ်တာမှတ်တာပေါ့မလို့ရတယ်နော်ဆိုလိုချင်တာကအဲ့မှာ final sound ကစကားပြောပါတယ်မင်းတို့သိအောင်ပြောပြတာမင်းတို့က has ပြောတယ် be has မှမသိဘူး ba has မှမသိဘူးအဲ့ဒါပြောတာ hack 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 နဲ့လုံးလို့မရဘူး final sound ကအင်္ဂလိပ်စာမှာရေးကြည့်ဒါကြောင့်ဘုန်းကြီးအများနဲ့ပြောတယ်နောက်ဆုံးတန်ထည့်ပြောတပတ်ပေါ့လားအဲ့ဒါလေးကျင့်ပါစကလုံးတိုင်းမှာနောက်ဆုံးတန်ရှိတယ်ဒါလေးတွေမင်းတို့ကျင့်ပါမဟုတ်ဘူးပြောတဲ့ခါတိုင်းဖတ်တဲ့ခါတိုင်းအဲ့လိုဖတ်ပါလို့မင်းတို့ပြောတယ်မင်းတို့ပေါ့ပြက်ပြက်နော်ဘုန်းကြီးလိုချင်တဲ့လမ်းနာတွေအဲ့လိုမဟုတ်ဘူးနော်ဘုန်းကြီးလိုချင်တဲ့အင်္ဂလိပ်စာကိုလမ်းနာဆိုလေ့လာသူကအဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဘုန်းကြီးပြောတဲ့တိုင်းလောက်တဲ့လူပဲလိုချင်တာပေါ့တယ်မလားဒါမှလည်းမင်းတို့ပို့ပြီးတော့စမတ်ကြမှာမလို့ပြောပြတပတ်ပေါ့လားဟုတ်ငါပြောကြည့်တယ်မင်းတို့ရမ်းတော့တာပဲနော်မဟုတ်ဘူးတပြီးတော့ဒီအတန်လေးကတခြားအတန်ဖြစ်နေတယ်မဟုတ်ဘူးလို့ညင်းလိုက်တော်သေးတယ်ဟာဒါပဲလိုက်လို့ဒီသုံးလုံးတွေကပဲမလို့လာနေတင်းလာထားတော့နော်ကဲအဲ့တော့ကြည့်မယ်အတန်ထွက်ခွဲသွားပြီ has ရယ် have ရယ် had ရယ် has ရယ်စကားလုံးတွေကအင်္ဂလိပ်စာမှာအများကြီးရှိတယ်ဒါကိုပြောချင်တာကဲနောက်ဆုံးအတန်လေးခွဲသွားပြီဆိုတော့ကြည့်မယ်ဘတ်တူဟတ်မှာဘတ်တူဟတ်မှာမာရှိကရိယာပိုင်ဆိုင်မှုကရိယာသုံးလုံးရှိတယ်အဲ့တော့လုံးဝပစ္စုပ္ပန်မှာနှလုံးအတိတ်မှာတစ်လုံးရှိတယ်ဒါပထမဆင့်သိပါပြီနော်ကဲအဲ့တော့ present tense affirmative ပစ္စုပ္ပန်ရိုးရိုးကိုသွားမယ်ခွဲတော့မယ်သွားတဲ့ခါကျရင်ကြည့်မယ် I we you they he she ဆိုတဲ့ subject pronoun ခုနှစ်လုံးရှိတယ်အဲ့ဒါကိုမှပြီးတော့ခွဲမယ် I ရယ် you ရယ် they ရယ် we ရယ်ကိုအများကြီးယူပြီးတော့ h a v e have နဲ့တွဲမယ်ဘာနဲ့တွဲမှာတော့ကဲအဲ့တော့သိပြီနော် I youthey we have ဘာပါ he she it ဆိုရင် has အဲ့တော့ခုနှစ်လုံးရှိရဲ့လေးလုံးကအများကြီးနဲ့သုံးပြီးတော့အသုံးလုံးကပါတော့အနေငယ်ဒါပစ္စုပ္ပန်မှာရှင်းသွားပြီဥပမာပေါ့ I have I ဒီကျွန်တော်ဒီဖြစ်သွားပြီ have ကပါတော့မှာရှိတယ် I have ကျွန်တော်မှာရှိတယ်ဖြစ်သွားပြီ I have a car ဘာဖြစ်တော့ကျွန်တော်မှာကားတစ်စီးရှိတယ်တွဲဆိုတဲ့က I have a car ကျွန်တော်မှာကားတစ်စီးရှိတယ် I have a computer ပါတော့ကျွန်တော်မှာကွန်ပျူတာတစ်လုံးရှိတယ် I ခုနပြောတဲ့ you တွဲမယ် you have a book ပါပါတော့မင်းမှာစာအုပ်တော့ရှိတယ် have နဲ့ a နဲ့တွဲလို့ရှိရင် have ဖြစ်သွားရင်နော် you have a book ပါပါတော့မင်းမှာစာအုပ်တော့ရှိတယ် you have a bike မင်းမှာစိုင်ကယ်တစ်စီးရှိမှာဒါပြောပြတာတကယ်လို့ပြန် they ဆိုလဲဘာနဲ့တွဲမှာတော့ have they have a sister သူတို့မှာပါတော့အမတရားရှိရ they have a parent they have parents တို့မှာမိဘတွေရှိတယ် and they have money သူတို့မှာပတ်စံရှိတယ်အဲ့ဒါတွေရှိတယ်အကုန်လုံးကဘာရှိတာလဲပြောပိုင်ဆိုင်မှုမှာရှိတယ်ဘာရှိတာပိုင်ဆိုင်မှုကိုပြတယ်သူတို့တွေအကုန်လုံးမှာဓာတ်တွေရှိတယ်ဆိုပိုင်ဆိုင်မှုပြတယ်ဒါကြောင့်မို့ bad to have the ပိုင်ဆိုင်မှုကိုပြတယ်တနည်းအားမရှိအောင်မပြဘူးထားတော့ he တို့ she တို့ ਨੇ တွေ့မဲ့ဆိုရင်တော့ he has မဟုတ် he has a boyfriend sorry he has a girlfriend ဆိုသူမှာပါတော့ချစ်သူတယောက်ရှိတယ် she has a boyfriend သူမှမှာချစ်သူတော်ကြလေးတယောက်ရှိတယ်ရည်သားရှိတယ်ပြောတာအဲ့လိုမျိုးတွေမှာ he တို့ she တို့ကြဘာနဲ့သုံးပါတော့ has ဒါလေးတွေကဲအဲ့တော့ negative နဲ့ question တစ်ခါသွားလိုက်မယ်အဲ့မှာ present tense ရဲ့ negative ဆိုတာဘာပြောတာအငင်း negative ဆိုတာဘာတော့အငင်းပြီးတော့ဘက်မှာ question တစ်ခါသွားမယ် question ဆိုတာဘာတော့မေကွန်း question ဆိုတာဘာတော့မေကွန်းဒါလေးကြည့်မယ်ရှင်းရှင်းလေးကိုညင်းတဲ့ခါကျရင်တော့ဟိုမှာတော့ back to be တော့ညင်းတာမလို့သိပါတယ် I am ကျွန်တော်ဒီဖြစ်ဒီမဟုတ်ဘူးဆိုရင် I am not ပဲမလားဟို you are ဆိုရင်ဘာလို့ပဲမလို့ you are not အဲ့ဒါကတမျိုးဒီ back to have မှာကျတော့အဲ့လိုညင်းလို့မရဘူးဒီမှာညင်းပုံလေးကြည့်မယ်နော်အများကြီးဆိုရင် do not သို့မဟုတ် don't နဲ့ညင်းမယ်ဘာနဲ့ညင်းမှာတော့
Tak dong tuah. Oh, bahagian mana tuah? Duga. Tuai dah. Aw maji deh biar dah. Duno lo biar dah. Duda. So I do not have. Domo I don't have. Do lai ba. I don't have. Don't have tuah. Duno tuah. Di ni sih ni bi. Bapa biar dia amlo. Kelimau tu. Okay. Jadi nama masih tu. I don't have. I don't have money. Bye bye. Macam masih bu. You don't have money. Taka bagaimana tu? Miage. Emma hero hero ni bapa tu. Nega tu, no does not have tu. Does not have. Doesn't know tu. Membeli ramle. Doesn't. Maba he doesn't have. Baju ba? Tiada mara kahaja jida. Doesn't tu bido. Nega ni doesn't ni ni. Miage ni don't ni ni. Mana no? Emma ni ni ni. Nama. Nego nana si sami nama. He has. Apa mide ma? She has. Is has so be. Ini asalnya bagi dia. Tiada mana dasarnya barang kerja ini. Ini asalnya membiang do, membiang do benar barang. Biang do benar do. Ini we have. Siapa nak? Tadi khabar bawa memeru mama selalu. Ajar mo. He doesn't has lah. He doesn't have lah. Have. She doesn't have. Siapa nak? Miage me have. Ini asalnya negi. Siapa nak? They don't have. They don't have. We don't have. Ada ni ni, bapak. We don't have so bapak. Ngaruh ma, masih bu. They don't have so dulu ma masih ubi tu aja, no. Kek asal ni dega. Bepom zambi bapak. Negeri, negeri so bapak. Ani. Kek di mana question lor ame dulu betom zan time be. Si dalalu, megum bi mana? Megum bi dek aja. Emma do not so leha ura do shit bu. That's not so leha ura. That's go shit bu me. Dali be si ni ni be. Jime. I don't have so leha ura. Belum bapak. Do I have? Baju ba? Do I have? Do I have so bapak? Ngama? Si dalal. No, agak tu men. You don't have so leha ura. You do shit bu deka. Do you have? Do you have lo masuk ni lor? Di mana? Dan tu ni piao tu ame, piao tu ame. Dia dah dah ni beso ame. Do you have? Do you have? Mana ame no? Do you have apa baru? Mema, si dala. Do you have lor? Do you have? Tapi kalau ame jem, he doesn't tu leh, she doesn't mo, it doesn't tu leh. Mego lor deka, does go, she boleh deka. Does she? Does he have? Does she have? Does he have? Apa bola? Ame does he have? Does she have? Does he have? Dan beli di bawah mana? Dan bawah mana? Das, beri bawa. Das, ay das oleh hal ini sahaja lagi ya. Das sahaja lagi so ni deh. Lain lagi mana? He, beri bawa. Das he lo be on so dia malu bu. Ini kan, elo masuk abu, so le masuk bu. Hadan di di bawah beri bawa dan orang khabar bu deh. Teradan beri bawa deh. Hadan di bawah beri teradan. Amo das mas sahne wah hau. Pula dekat desi lupa tu, apa yang bermakna? Des, sah dan lagi dia hidup leh halia. Teradang tu, sah ni hina dua ini. Si berdua me, atom, mana biar bini dia anu? Ane home ne bang, ejo ame home bermakna. Ati at, tanah home ne dua ni, at home la, atom la. Ati ame sih tanah home udah dua bermakna, atom. Ada na? Di mana me? Des. Sana yang hubungan bawa dua dah. He, esy him lah. He hubungan dua dah. Betul. Desi. Betul. Bicho le desi bawa nama beliau. Biaji. Desi. Alat dua me. Di dalamnya pada kahat beliau beliau na. Hubungan do you lo malam ni. T O D dah dalam bahasa me. Do you. Ini ada me dua. Na, mama sini. Nada ka. Na, mama sini. Nada ka. Do you lo lah yang ngatu me dia le. No, Desi. Kalau doa men, Desi na hina doa yang Desi. Tapi si na jalan doa men, Desi. Yo, Esen doa leka jalan. Esen le, ada orang yang pelam men, ada orang pelak apa lembam. Ah, Desi bela. Desi, bye bye. Dah lagi bela. Wajar dua dia lah, dua dia be, dua dia have. Tadi hari orang melon eh, dua dia be, bye bye. Ya, balu esen biar emak dua dia have. Pemarah, do you have lalu biar macam dua dia have. Jadi saya melu dah lelu, ngalah memilih, tuh bawa lah. Tak ini dia tuh nara. Ma do we have love? Nah ngah tuh nara mau bu. Ngah tuh nara tu yang aku nak bawa deh. Baru bio ngalau mau kena lalu deh. Ngah tuh nara tu, si jenis ni me, we be share be deh, show be deh, lalu show orang show di deh. We share di bama dom ni ne, mau lah.
အမေစာတော်လုံးဟုတ်တယ်မလားဝက်ဆွဲဘာပြီတော့ငါးလုံးကြက်ရောင်းခုနလုံးပြီးပြီအတိတ်အတွက်ပါစောတိပါတော့အနာဂတ်တော့ပြီးပါ့မလားအခုလဲကြည့်လေဘတ်တူဟက်ကြည့်ဘတ်တူဟက်လဲတော်လုံးပဲရှိတယ်ငါထွင်လို့ရရင်ပြောတာငါထွင်ချမှာအခုကျဘတ်တူဟက်မှာလဲတော်လုံးပဲရှိတယ် has ရယ် hat ရယ် have ရယ် has ရယ် have ရယ် hat ပစ္စုပ္ပန်နဲ့ပါပဲရှိတော့အတိတ်ဘမတော့အနာဂတ်အနာဂတ်အတွက်ပမာတော့ဟာအနာဂတ်မှာရှိလိမ့်မယ်ကျွန်တော်မှာရှိလိမ့်မယ်လို့ပြောရင်ဘယ်လိုသွားပြောမလို့ကဲ I have a car ဘာပဲငါမှာကားသေးရှိတယ် I had a car ဆိုရင် had ဆိုတာရှိခဲ့တယ်မလား I had a car ဆိုရင်ငါမှာကားသေးရှိခဲ့တယ်ငါကားသေးရှိလိမ့်မယ်ဆိုဘယ်လိုသွားပြောမလို့ဘယ်လိုသွားပြောမလို့ဟုတ်တယ်မလားပြောပြတာအဲ့ဒီမှာတပည့်တော်ပြောတာတပည့်တော်သဘောငါထွင်လို့ရခြင်းဆိုရင်တော့ထွင်မှာပဲခုနပြောတဲ့เอชเอดีอะไรหมอบูเอชมาบ่ has had it ไม่ရှိတယ်ဟိုမှာဘောခုနဟာ copy ကူမှာဘောယူတော့မှာဘော h ug had တို့ h s မှာ h d had ပါတယ်ဆို h p had တို့ h and had တို့ h am တို့ဘာညာဘောက6ပြီးတော့ထွင်တလုံးလုံးကိုပန်းကိုထွင်ရတယ်မလားထွင်ပြီးတော့ဒါကဘာတော့အနာဂတ်ကိုသုံးပါတယ်လို့ပြောမရောက်လားဖြူဂျာတန်မရဘူးရေသူတို့ထွင်လာတာလုံးလုံးမရဘူးမင်းတို့ light သုံးတော့ရမယ်အကြောင်းသုံးတော့ရမယ်ဘုံတင်တော့မင်းတို့ light လုံးလုံးလေဟုတ်မလားလိုက်လို့မှာပဲသုံးမှာပဲပြင်ရတော့သုံးမရဘူးဒါပေမဲ့ပြောမရဘူးနော်ကိုမူပေါက်ဝိုင်းတော့ဟုတ်တယ်မလားလိုက်သုံးမှာပဲဟုတ်လောက်တယ်ဟာဒါလွယ်တယ်ဟာဆိုပြီးလုံးမှာဟုတ်တယ်မလားကဲထားပါတော့ that's all for today ပါဗျာ see you tomorrow ပါဗျာ